Les derniers poèmes que j'ai choisis pour vous dans l'œuvre lyrique de Victor Hugo sont tirés des Contemplations. Ce recueil aurait pu ou dû mériter à lui seul de constituer un fichier, mais je n'ai pas voulu accroître encore le nombre de fichiers consacrés à Victor Hugo. Considérés en général comme le sommet lyrique de l'œuvre de Victor Hugo, les Contemplations sont ainsi résumées par le poète lui-même dans la préface de ce recueil. Qu'est-ce que les Contemplations? C'est ce qu'on pourrait appeler les mémoires d'une âme. Le livre retrace en effet l'itinéraire moral et spirituel du poète pendant un quart de siècle, de 1830 environ à 1855, avec une coupure tragique, le 4 septembre 1843, date de la mort des Léopoldines, fille aînée du poète. Et cette mort des Léopoldines domine le livre, lui donne son sens et son organisation en 2 volumes. Le premier, autrefois, le second, aujourd'hui. Chacun de ces 2 volumes étant eux-mêmes répartis en 3 livres, selon une organisation voulue par Victor Hugo lui-même, je citerai la référence à cette organisation pour chacun des poèmes choisis que je soumets maintenant à votre bienveillante attention. Voici d'abord les 8 poèmes que j'ai choisis dans, autrefois, le premier volume de Contemplations. Livre 1, poème 1. À ma fille. Ô mon enfant, tu vois, je me soumets. Fais comme moi. Vis du monde éloigné. Heureuse? Non. Triomphante? Jamais. Résignée. Sois bonne et douce. Élève un front pieux. Comme le jour dans les cieux met sa flamme, toi, mon enfant, dans l'azur de tes yeux, mets ton âme. Nul n'est heureux, et nul n'est triomphant. L'heure est pour tous une chose incomplète. L'heure est une ombre, et notre vie, enfant, en est faite. Oui, de leur sort, tous les hommes sont là. Pour être heureux, à tous destin morose, tout a manqué. Tout, c'est-à-dire, hélas, peu de choses. Ce peu de choses est ce que pour sa part, dans l'univers, chacun cherche et désire. Un mot, un nom, un peu d'or, un regard, un sourire. La gaieté manque au grand roi sans amour. La goutte d'eau manque au désert immense. L'homme est un puits où le vide toujours recommence. Vois ces penseurs que nous divinisons, vois ces héros dont les fronts nous dominent, noms dont toujours nos sombres horizons s'illuminent. Après avoir, comme fait un flambeau, ébloui tout de leurs rayons sans nombre, ils sont allés chercher dans le tombeau un peu d'ombre. Le ciel, qui sait nos maux et nos douleurs, prend en pitié nos jours vains et sonores. Chaque matin, il baigne de ses pleurs nos aurores. Dieu nous éclaire, à chacun de nos pas, sur ce qu'il est et sur ce que nous sommes. Une loi sort des choses d'ici-bas et des hommes. Cette loi sainte, il faut s'y conformer. Et la voici, toute âme y peut atteindre. Ne rien haïr, mon enfant, tout aimer ou tout plaindre. Livre 1, poète 2. Le poète s'en va. Le poète s'en va dans les champs. Il admire, il adore, il écoute en lui-même une lyre. Et le voyant venir, les fleurs, toutes les fleurs, celles qui des rubis font pâlir les couleurs, celles qui des pans même éclipseraient les queues, les petites fleurs d'or, les petites fleurs bleues, prennent, pour l'accueillir, agitant leur bouquet, de petits airs penchés ou de grands airs coquets. Et familièrement, car cela sied aux belles. Tiens, c'est notre amoureux qui passe, disent-elles.
Et, plein de jours et d'ombre et de confuses voix, les grands arbres profonds qui vivent dans les bois, tous ces vieillards, les ifs, les tilleuls, les érables, les saules tout ridés, les chênes vénérables, l'orme aux branchages noirs, de mousse appesantie, comme les oulémas quand paraît le moufti, lui font de grands saluts, et courbent jusqu'à terre leurs têtes de feuillets et leurs barbes de lierre, contemplent de son front la sereine lueur, et murmurent tout bas, « C'est lui, c'est le rêveur ». Livre 1, poème 3, Mes deux filles. Lorsque Victor Hugo compose ce poème, Léopoldine a 18 ans et sa sœur Adèle 12. Dans le frais clair-obscur du soir charmant qui tombe, l'une, pareille au cygne, et l'autre à la colombe, belles, et toutes deux, joyeuses, ô douceur, voyez, la grande sœur et la petite sœur sont assises au seuil du jardin, et sur elles, un bouquet d'œillets blancs, aux longues tiges frêles, dans une urne de marbre agitée par le vent, se penche, et les regarde, immobile et vivant, et frissonne dans l'ombre, et semble, au bord du vase, un vol de papillons, arrêté dans l'extase. Livre 1, extrait du poème 7. Réponse à un acte d'accusation. Je n'ai gardé qu'une infime partie de ce long poème, écrit en 1854. On y retrouve en effet la verve satirique que déployait à cette époque Victor Hugo contre Napoléon III, dans le recueil des châtiments, largement présenté dans un autre fichier, sous son titre. Dans ce poème des contemplations, Victor Hugo répond à une lettre pamphlet écrite par un membre de l'Académie française en 1834. Dans le même esprit, on trouve ailleurs dans les contemplations ce vers souvent cité « J'ai disloqué ce grand niais d'Alexandrin ». Donc, c'est moi, qui suis l'ogre et le bouc émissaire. Dans ce chaos du siècle où votre cœur se serre, j'ai foulé le bon goût et l'ancien vers François sous mes pieds. Et, hideux, j'ai dit à l'ombre, sois, et l'ombre fut. Voilà votre réquisitoire. Langue, tragédie, art, dogme, conservatoire, toute cette clarté s'est éteinte, et je suis le responsable, et j'ai vidé l'urne des nuits. De la chute de tout, je suis la pioche inepte. C'est votre point de vue. Eh bien, soit, je l'accepte. C'est moi que votre prose en colère a choisi. Vous me criez « raca ». Moi, je vous dis « merci ». Cette marche du temps, qui ne sort d'une église que pour entrer dans l'autre et qui se civilise, ces grandes questions d'art et de liberté, voyons-les, j'y consens, par le moindre côté, et par le petit bout de la lorgnette. En somme, j'en conviens, oui, je suis cet abominable homme. Et quoiqu'en vérité, je pense avoir commis d'autres crimes encore que vous avez omis, avoir un peu touché les questions obscures, avoir sondé les mots, avoir cherché les cures, de la vieillannerie, insulté les vieux bas, secoué le passé du haut jusqu'aux en bas, et saccagé le fond tout autant que la forme, je me borne à ceci. Je suis ce monstre énorme. Je suis le démagogue horrible et débordé, et le dévastateur du vieil abécédé. Causons. Quand je sortis du collège, du thème des vers latins, farouche, espèce d'enfant blême et grave, au front penchant, aux membres appauvris, quand tâchant de comprendre et de juger, j'ouvris les yeux sur la nature et sur l'art, l'idiome, peuple et noblesse, était l'image du royaume. La poésie était la monarchie. Un mot était un duc et père, ou n'était qu'un grimaud. Les syllabes, pas plus que Paris et que Londres, ne se mêlaient. Ainsi, marchent sans se confondre, piétons et cavaliers traversant le Pont-Neuf. La langue était l'État avant 89. Je fis souffler un vent révolutionnaire. Je mis un bonnet rouge vieux dictionnaire. Plus de mots sénateurs, plus de mots rhéturiers. Je fis une tempête au fond de l'encrier.
et je mêlais, parmi les ombres débordées, au peuple noir des mots, les seins blancs des idées. Les 9 muses, seins nus, chantaient à la carmagnole. L'emphase frissonna dans sa fraise espagnole. Aux armes, proies et vers, formez vos bataillons. Voyez où l'on en est, la strophe a des bâillons. Guerre à la rhétorique, et paix à la syntaxe. J'ai dit au long fruit d'or, mais tu n'es qu'une poire. J'ai dit à Vaugelas, tu n'es qu'une mâchoire. J'ai dit aux mots, soyez République, soyez la fourmilière immense et travaillez, croyez, aimez, vivez. J'ai mis tout en branle et, morose, j'ai jeté le vers noble au chien noir de la prose. Tous les mots à présent planent dans la clarté. Les écrivains ont mis la langue en liberté. Et grâce à ces bandits, grâce à ces terroristes, le vrai chasse les seins des pédagogues tristes. Livre 2, poème 1. 1er mai. Tout conjugue le verbe aimer. Voici les roses. Je ne suis pas en train de parler d'autre chose. 1er mai. L'amour, gai, triste, brûlant, jaloux, fait soupirer les bois, les nids, les fleurs, les loups. L'arbre bougé, l'autre automne, écrit une devise, la redit pour son compte et croit qu'il improvise. Les vieux antres pensifs, dont rit le Gémeaux cœur, clignent leurs gros sourcils et font la bouche en cœur. L'atmosphère, embaumée et tendre, semble pleine des déclarations qu'au printemps fait la plaine, et que l'herbe amoureuse adresse au ciel charmant. À chaque pas du jour, dans le bleu firmament, la campagne est perdue, et toujours plus éprise, prodigue les senteurs, et dans la tiède brise envoie au renouveau ses baisers odorants. Tous ces bouquets, azur, carmin, pourpre, safran, dont la laine s'envole en murmurant « je t'aime », sur le ravin, l'étang, le pré, le sillon même, font des taches partout, de toutes les couleurs. Et donnant les parfums, elle a gardé les fleurs, comme si ces soupirs et ces tendres missives au mois de mai, qui rit dans les branches lascives, et tous les billets doux de son amour bavard, avaient laissé leurs traces aux pages du buvard. Les oiseaux dans les bois, molles voix étouffées, chantent des triolets et des rondeaux, au fait. Tout semble confier à l'ombre un doux secret. Tout aime, et tout l'avoue à voix basse. On dirait qu'au nord, au sud brûlant, au couchant, à l'aurore, la haie en fleurs, le lierre et la source sonore, les monts, les champs, les lacs et les chênes mouvants, répètent un quatrain fait par les 4 vents. Livre 2, poème 2, mes vers fuiraient. Mes vers fuiraient, doux et frêles, vers votre jardin si beau, si mes vers avaient des ailes comme l'oiseau. Ils voleraient, étincelles, vers votre foyer qui rit, si mes vers avaient des ailes comme l'esprit. Près de vous, purs et fidèles, ils accourraient, nuit et jour, si mes vers avaient des ailes comme l'amour. Livre 2, poème 22, aimons toujours. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. Ce que le flot dit au rivage, ce que le vent dit au vieux mont, ce que l'astre dit au nuage, c'est le mot ineffable. Aimons. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a, pour réchauffer le cœur, un rayon de plus que la gloire, et ce rayon, c'est le bonheur. Aime. Qu'on les loue ou les blâme, toujours les grands cœurs aimeront. Joins cette jeunesse de l'âme à la jeunesse de ton front. Aime, afin de charmer tes heures, afin qu'on voie en tes beaux yeux, des voluptés intérieures, le sourire mystérieux. Aimons-nous toujours davantage, unissons-nous mieux chaque jour.
les arbres croissent en feuillage, que notre âme croisse en amour. Soyons le miroir et l'image, soyons la fleur et le parfum. Les amants, qui, seuls sous l'ombrage, se sentent deux et ne sont qu'un. Les poètes cherchent les belles, la femme, ange aux chastes faveurs, aime à rafraîchir sous ses ailes ses grands fronts brûlants et rêveurs. Venez à nous, beauté touchante, viens à moi, toi, mon bien, ma loi, ange, viens à moi quand tu chantes, et quand tu pleures, viens à moi. Nous seuls comprenons vos extases, car notre esprit n'est point moqueur, car les poètes sont les vases où les femmes versent leur cœur. Moi qui ne cherche dans ce monde que la seule réalité, moi qui laisse fuir comme l'onde tout ce qui n'est que vanité, je préfère, au bien dont s'enivre l'orgueil du soldat ou du roi, l'ombre que tu fais sur mon livre quand ton front se penche sur moi. Toute ambition allumée dans notre esprit, brasier subtil, tombe en cendre ou vole en fumée, et l'on se dit, qu'en reste-t-il? Tout plaisir, fleur à peine éclose, dans notre avril sombre et terni, ses feuilles et meurt, lisse, myrte tout rose, et l'on se dit, c'est donc fini. L'amour seul reste. Ô noble femme, si tu veux dans ce vil séjour garder ta foi, garder ton âme, garder ton Dieu, garde l'amour. Conserve en ton cœur, sans rien craindre, dusses-tu pleurer et souffrir, la flamme qui ne peut s'éteindre et la fleur qui ne peut mourir. Livre 3, extrait du poème 2. Mélancolia. Ce poème est une interprétation d'une gravure célèbre d'Albert Dürer. On y voit un ange, accablé de tristesse, songeant et méditant. Pour Victor Hugo, cette tristesse de l'ange a son origine dans l'injustice sociale qu'il décrit en 8 tableaux. J'ai choisi le 5e tableau, écrit en 1849, en pleine révolution industrielle. Où vont tous ces enfants dont pas un seul ne rit? Ces doux êtres pensifs que la fièvre maigrit, ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules. Ils s'en vont travailler, 15 heures, sous des meules. Ils vont, de l'aube au soir, faire éternellement dans la même prison le même mouvement. Accroupis sous les dents d'une machine sombre, monstre hideux, qui mâche on ne sait quoi dans l'ombre, innocent dans un bagne, ange dans un enfer, ils travaillent. Tout est d'airain, tout est de fer, jamais on ne s'arrête et jamais on ne joue. Aussi, quelle pâleur, la cendre sur leurs joues. Il fait à peine jour, ils sont déjà bien là. Ils ne comprennent rien à leur destin, hélas. Ils semblent dire à Dieu, petits comme nous sommes, notre Père, voyez ce que nous font les hommes. Ô servitude infâme, imposée à l'enfant. Rachitisme, travail dont le souffle étouffant défait ce qu'a fait Dieu, qui tue, œuvre insensée, la beauté sur les fronts, dans les cœurs, la pensée, et qui ferait, c'est là son fruit le plus certain, d'Apollon, un bossu, de Voltaire, un crétin. Travail mauvais, qui prend l'âge tendre en sa serre, qui produit la richesse en créant la misère, qui se sert d'un enfant, ainsi que d'un outil. Progrès dont on demande, où va-t-il? Que veut-il? Qui brise la jeunesse en fleurs, qui donne, en somme, une âme à la machine et la retire à l'homme. Que ce travail, haï des mères, soit maudit. Maudit, comme le vice où l'on s'abattardit. Maudit, comme l'opprobre et comme le blasphème. Ô Dieu, qu'il soit maudit, au nom du travail même, au nom du vrai travail, saint, fécond, généreux, qui fait le peuple libre et qui rend l'homme heureux. Voici maintenant 8 autres poèmes choisis dans Aujourd'hui,
Le deuxième volume des Contemplations, donc après la mort des Léopoldines. Livre 4, poème 9, Ô souvenir. Victor Hugo se souvient ici de l'époque heureuse où vivaient encore ses deux filles et leurs deux frères. Ô souvenir, printemps, aurore, doux rayon triste et réchauffant, lorsqu'elle était petite encore, que sa sœur était tout enfant. Connaissez-vous sur la colline, qui joint Montlignon à Saint-Leu, une terrasse qui s'incline entre un bois sombre et le ciel bleu? C'est là que nous vivions. Pénètre mon cœur dans ce passé charmant. Je l'entendais sous ma fenêtre jouer le matin doucement. Elle courait dans la rosée, sans bruit, de peur de m'éveiller. Moi, je n'ouvrais pas ma croisée, de peur de la faire envoler. Ses frères riaient. Aube pure, tout chantait sous ces frais berceaux, ma famille avec la nature, mes enfants avec les oiseaux. Je toussais, on devenait brave. Elle montait à petits pas et me disait d'un air très grave, « J'ai laissé les enfants en bas. » Qu'elle le fût bien ou mal coiffée, que mon cœur fût triste ou joyeux, je l'admirais. C'était ma fée et le doux astre de mes yeux. Nous jouions toute la journée. Ô jeux charmants, chers entretiens. Le soir, comme elle était l'aînée, elle me disait, « Père, viens, nous allons t'apporter ta chaise. Conte-nous une histoire, dis. » Et je voyais rayonner d'aise tous ces regards du paradis. Alors, prodiguant les carnages, j'inventais un conte profond dont je trouvais les personnages parmi les ombres du plafond. Toujours, ces quatre douces têtes riaient, comme à cet âge on rit, de voir d'affreux géants très bêtes, vaincus par des nains pleins d'esprit. J'étais l'Arioste et l'Homère d'un poème éclos d'un seul jet. Pendant que je parlais, leur mère les regardait rire et songeait. Leur aïeul, qui lisait dans l'ombre, sur eux parfois levait les yeux, et moi, par la fenêtre sombre, j'entrevoyais un coin des cieux. Livre 4, poème 13, Veni, Vidi, Vixi. Le message triomphant de Jules César, après sa campagne en Orient, étant resté célèbre, Veni, Vidi, Vici, je suis venu, j'ai vu, j'ai vaincu, Victor Hugo le reprend ici en l'adaptant de façon amère. Je suis venu, j'ai vu, j'ai vécu. J'ai bien assez vécu, puisque dans mes douleurs je marche sans trouver de bras qui me secourent, puisque je ris à peine aux enfants qui m'entourent, puisque je ne suis plus réjoui par les fleurs, puisqu'au printemps, quand Dieu met la nature en fête, j'assiste, esprit sans joie, à ce splendide amour, puisque je suis, à l'heure où l'homme fuit le jour, hélas, et sent de tout la tristesse secrète, puisque l'espoir serein dans mon âme est vaincu, puisqu'en cette saison des parfums et des roses, ô ma fille, j'aspire à l'ombre où tu reposes, puisque mon cœur est mort, j'ai bien assez vécu. Je n'ai pas refusé ma tâche sur la terre. Mon sillon, le voilà. Ma gerbe, la voici. J'ai vécu souriant, toujours plus adouci, debout, mais incliné du côté du mystère. J'ai fait ce que j'ai pu. J'ai servi, j'ai veillé, et j'ai vu bien souvent qu'on riait de ma peine. Je me suis étonné d'être un objet de haine, ayant beaucoup souffert et beaucoup travaillé. Dans ce bagne terrestre où ne s'ouvre aucune aile, sans me plaindre, saignant, et tombant sur les mains, morne, épuisé, raillé par les forçats humains, j'ai porté mon chaînon de la chaîne éternelle. Maintenant, mon regard ne s'ouvre qu'à demi. Je ne me tourne plus, même quand on me nomme. Je suis plein de stupeur et d'ennui, comme un homme qui se lève avant l'aube et qui n'a pas dormi. Je ne daigne plus, même, en ma sombre paresse, répondre à l'envieux dont la bouche me nuit. Ô Seigneur,
ouvrez-moi les portes de la nuit, afin que je m'en aille et que je disparaisse. Livre 4, poème 14, Demain dès l'aube. Ce poème fut écrit en 1847, 4 ans après la mort de Léopoldine. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour, pour moi, sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin, descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx verts et de bruyères en fleurs. Livre 4, poème 15, à Villequier. C'est près de Villequier, dans les eaux de la Seine, que Léopoldine, son mari, s'était noyé en 1843. Léopoldine avait 19 ans. Maintenant que Paris, ses pavés et ses marbres, et sa brume et ses toits sont bien loin de mes yeux, maintenant que je suis sous les branches des arbres, et que je puis songer à la beauté des cieux, maintenant que du deuil, qui m'a fait l'âme obscure, je sors, pâle et vainqueur, et que je sens la paix de la grande nature qui m'entre dans le cœur, maintenant que je puis, assise au bord des ondes, ému par ce superbe et tranquille horizon, examiner en moi les vérités profondes, et regarder les fleurs qui sont dans le gazon. Maintenant, ô mon Dieu, que j'ai ce calme sombre de pouvoir désormais voir de mes yeux la pierre où je sais que dans l'ombre, elle dort pour jamais. Maintenant qu'attendri par ces divins spectacles, plaines, forêts, rochers, vallons, fleuves argentés, voyant ma petitesse et voyant vos miracles, je reprends ma raison devant l'immensité. Je viens à vous, Seigneur, Père auquel il faut croire. Je vous porte, apaisé, les morceaux de ce cœur, tout plein de votre gloire, que vous avez brisé. Je viens à vous, Seigneur, confessant que vous êtes bon, clément, indulgent et doux, ô Dieu vivant. Je conviens que vous seul savez ce que vous faites, et que l'homme n'est rien qu'un jonc qui tremble au vent. Je dis que le tombeau, qui sur les morts se ferme, ouvre le firmament, et que ce qui s'y bat, nous prenons pour le terme et le commencement. Je conviens à genoux que vous seul, Père auguste, possédez l'infini, le réel, l'absolu. Je conviens qu'il est bon, je conviens qu'il est juste, que mon cœur est saigné, puisque Dieu l'a voulu. Je ne résiste plus à tout ce qui m'arrive par votre volonté. L'âme, de deuils en deuil, l'homme, de rive en rive, roule à l'éternité. Nous ne voyons jamais qu'un seul côté des choses. L'autre plonge en la nuit, d'un mystère effrayant. L'homme subit le joug, sans connaître les causes. Tout ce qu'il voit est court, inutile et fuyant. Vous faites revenir toujours la solitude autour de tous ses pas. Vous n'avez pas voulu qu'il eût la certitude ni la joie ici-bas. Dès qu'il possède un bien, le sort le lui retire. Rien ne lui fut donné, dans si rapides jours, pour qu'il s'en puisse faire une demeure et dire « C'est ici ma maison, mon champ et mes amours ». Il doit voir, peu de temps, tout ce que ses yeux voient. Il vieillit, sans soutien. Puisque ces choses sont, c'est qu'il faut qu'elles soient. J'en conviens, j'en conviens. Nos destins ténébreux vont sous de lois immenses que rien ne déconcerte et que rien n'attendrit. Vous ne pouvez avoir de subite clémence qui dérange le monde. Ô Dieu, tranquille esprit, je vous supplie, ô Dieu, de regarder mon âme, et de considérer qu'humble comme un enfant, et doux comme une femme, je viens vous adorer.
Aujourd'hui, moi qui fus, faible comme une mère, je me courbe à vos pieds devant vos cieux ouverts. Je me sens éclairé dans ma douleur amère par un meilleur regard jeté sur l'univers. Seigneur, je reconnais que l'homme est en délire s'il ose murmurer. Je cesse d'accuser, je cesse de maudire, mais laissez-moi pleurer. Hélas, laissez les pleurs couler de ma paupière, puisque vous avez fait les hommes pour cela. Laissez-moi me pencher sur cette froide pierre et dire à mon enfant, « Sens-tu que je suis là ?» Laissez-moi lui parler, incliné sur ses restes, le soir, quand tout se tait, comme si dans sa nuit, rouvrant ses yeux célestes, cet ange m'écoutait. Hélas, vers le passé, tournant un œil d'envie, sans que rien ici-bas puisse m'en consoler, je regarde toujours ce moment de ma vie où je l'ai vu ouvrir son aile et s'envoler. Je verrai cet instant jusqu'à ce que je meure. L'instant, pleurs superflus, où je criais, l'enfant que j'avais tout à l'heure, quoi donc, je ne l'ai plus. Ne vous irritez pas, que je sois de la sorte, ô mon Dieu. Cette plaie a si longtemps saigné. L'angoisse dans mon âme est toujours la plus forte, et mon cœur est soumis, mais n'est pas résigné. Ne vous irritez pas, front que le deuil réclame, mortels sujets aux pleurs. Il nous est malaisé de retirer notre âme de ces grandes douleurs. Voyez-vous, nos enfants nous sont bien nécessaires, Seigneur. Quand on a vu, dans sa vie, un matin, au milieu des ennuis, des peines, des misères, et de l'ombre que fait sur nous notre destin, apparaître un enfant, tête chère et sacrée, petit être joyeux, si beau, qu'on a cru voir s'ouvrir à son entrée une porte des cieux. Quand on a vu, 16 ans, de cet autre soi-même, croître la grâce aimable et la douce raison, lorsqu'on a reconnu que cet enfant qu'on aime fait le jour dans notre âme et dans notre maison, que c'est la seule joie ici-bas qui persiste de tout ce qu'on rêva, considérez que c'est une chose bien triste de le voir qui s'en va. Livre 5, poème 9, Le mendiant. Un pauvre homme passait dans le givre et le vent. Je cognai sur ma vitre. Il s'arrêta devant ma porte, que j'ouvris d'une façon civile. Les ânes revenaient du marché de la ville, portant les paysans, accroupis sur leurs bas. C'était le vieux, qui vit dans une niche, au bas de la montée, et rêve, attendant, solitaire, un rayon du ciel triste, un liard de la terre, tendant les mains pour l'homme et les joignant pour Dieu. Je lui criai, « Venez vous réchauffer un peu. Comment vous nommez-vous » Il me dit, « Je me nomme le pauvre. » Je lui pris la main. « Entrez, brave homme. » Et je lui fis donner une jatte de lait. Le vieillard grelottait de froid. Il me parlait, et je lui répondais, pensif et sans l'entendre. « Vos habits sont mouillés, dis-je. Il faut les étendre devant la cheminée. » Il s'approcha du feu. Son manteau, tout mangé des vers, et jadis bleu, étalé largement sur la chaude fournaise, piqué de 1000 trous par la lueur de braise, couvrait l'âtre, et semblait un ciel noir étoilé. Et pendant qu'il séchait, ce haillon désolé, d'où ruisselait la pluie et l'eau des fondrières, je songeais que cet homme était plein de prières, et je regardais, sourd à ce que nous disions, sa bure, où je voyais des constellations. Livre 5, poème 13, Paroles sur la dune. Quand Victor Hugo compose ce poème, il est depuis 1 an exilé dans l'île de Jersey, après avoir fui le Second Empire de Napoléon III. Maintenant que mon temps décroît comme un flambeau, que mes tâches sont terminées, maintenant que voici que je touche au tombeau par le deuil et par les années, et qu'au fond de ce ciel que mon essor rêva, je vois fuir, vers l'ombre, entraîné, comme le tourbillon du passé qui s'en va, tant de belles heures sonnées. Maintenant que je dis, un jour,
nous triomphons, le lendemain tout est mensonge. Je suis triste, et je marche au bord des flots profonds, courbé, comme celui qui songe. Je regarde, au-dessus du mont et du vallon, et des mers sans fin remuées, s'envoler sous le bec du vautour aquilon, toute la toison des nuées. J'entends le vent dans l'air, la mer sur le récif, l'homme liant la gerbe mûre. J'écoute, et je confronte en mon esprit pensif ce qui parle à ceux qui murmurent. Et je reste parfois couché, sans me lever, sur l'herbe rare de la dune, jusqu'à l'heure où l'on voit apparaître et rêver les yeux sinistres de la lune. Elle monte, elle jette un rayon dormant à l'espace, au mystère, au gouffre, et nous nous regardons tous les deux, fixement, elle qui brille et moi qui souffre. Où donc s'en sont allés mes jours évanouis? Est-il quelqu'un qui me connaisse? Ai-je encore quelque chose en mes yeux éblouis de la clarté de ma jeunesse? Tout s'est-il envolé? Je suis seul, je suis là. J'appelle, sans qu'on me réponde. Ô vent, ô flot, ne suis-je aussi qu'un souffle, hélas? Hélas, ne suis-je aussi qu'une onde? Ne verrai-je plus rien de tout ce que j'aimais? Au-dedans de moi, le soir tombe. Ô terre, dont la brume efface les sommets, suis-je le spectre? Et toi, la tombe? Ai-je donc vidé tout, vie, amour, joie, espoir? J'attends, je demande, j'implore, je penche tour à tour mes urnes pour avoir de chacune une goutte encore. Comme le souvenir est voisin du remords, comme à pleurer tout nous ramène, et que je te sens froide en te touchant, ô mort, noir verrou de la porte humaine. Et je pense, écoutant gémir le vent amer, et l'onde aux plis infranchissables. L'été rit, et l'on voit, sur le bord de la mer, fleurir le chardon bleu des sables. Livre 5, Poème 24, J'ai cueilli. L'exil ne sépara pas Victor Hugo de Juliette Drouet, qui vint le rejoindre à Jersey. J'ai cueilli cette fleur pour toi sur la colline. Dans l'âpre escarpement qui sur le flot s'incline, que l'aigle connaît seul, et seul peut approcher, paisible, elle croissait aux fentes du rocher. L'ombre baignait les flancs du morne promontoire. Je voyais, comme on dresse au lieu d'une victoire un grand arc de triomphe éclatante et vermeil, à l'endroit où s'était englouti le soleil, la sombre nuit bâtir un porche de nuées. Des voiles s'enfuyaient, au loin diminuaient. Quelques toits, s'éclairant au fond d'un entonnoir, semblaient craindre de luire et de se laisser voir. J'ai cueilli cette fleur, pour toi, ma bien-aimée. Elle est pâle, et n'a pas de corolle embaumée. Sa racine n'a pris sur la crête des monts que la mer senteur des glauques goémons. Moi, j'ai dit, pauvre fleur, du haut de cette cime, tu devais t'en aller dans cet immense abîme où l'algue et le nuage et les voiles s'en vont. Va mourir sur un cœur, abîme plus profond. Fane-toi sur ce sein en qui palpite un monde. Le Dieu qui te créa, pour t'effeuiller dans l'onde, te fit pour l'océan. Je te donne à l'amour. Le vent mêlait les flots. Il ne restait du jour qu'une vague lueur, lentement effacée. Oh, comme j'étais triste au fond de ma pensée, tandis que je songeais, et que le gouffre noir m'entrait dans l'âme, avec tous les frissons du soir. Livre 6, Poème 10, Éclairci. C'est avec ce poème, également composé dans l'exil de Jersey, que je terminerai la lecture des poèmes extraits des Contemplations. L'océan resplendit sous sa vaste nuée. L'onde, de son combat sans fin exténué, s'assoupit, et laissant l'écueil se reposer,
fait de toute la rive un immense baiser. On dirait qu'en tout lieu, en même temps, la vie dissout le mal, le deuil, l'hiver, la nuit, l'envie, et que le mort, couché, dit au vivant, debout, aime, et qu'une âme obscure, épanouie en tout, avance doucement sa bouche vers nos lèvres. L'être, éteignant dans l'ombre et l'extase ses fièvres, ouvrant ses flancs, ses seins, ses yeux, ses cœurs épars, dans ses pores profonds, reçoit de toutes parts la pénétration de la sève sacrée. La grande paix d'en haut vient comme une marée. Le brin d'herbe palpite aux fentes du pavé, et l'âme a chaud. On sent que le nid est couvé. L'infini semble plein d'un frisson de feuillets. On croit être à cette heure où la terre éveillée entend le bruit que fait l'ouverture du jour, le premier pas du vent, du travail, de l'amour, de l'homme, et le verrou de la porte sonore, et le hennissement du blanc cheval aurore. Le moineau, d'un coup d'aile, ainsi qu'un fol esprit, vient taquiner le flot monstrueux, qui sourit. L'air joue avec la mouche, et l'écume avec l'aigle. Le grave laboureur fait ses sillons, et règle la page où s'écrira le poème des blés. Des pêcheurs sont là-bas, sous un pampre, attablés. L'horizon semble un rêve éblouissant, où nagent les cailles de la mer, la plume du nuage, car l'océan est hydre, et le nuage oiseau. Une lueur, rayon vague, part du berceau qu'une femme balance au seuil d'une chaumière, dore les champs, les fleurs, l'onde, et devient lumière, en touchant un tombeau qui dort près du clocher. Le jour plonge au plus noir du gouffre, et va chercher l'ombre, et la baise au front, sous l'eau sombre et hagarde. Tout est doux, calme, heureux, apaisé. Dieu regarde.